Hi video lo entuhai popo in rengin chibai. A bikin ka channel mi lo subscribe tu le ngaina taka mi comment peka mi lo share pektuhai kha in chunga tharin lawmthu ka hril a nih. Hla thu ṭhenkhat ka lungbu zan lo part 1 ka hung upload ta a. Vawizan hin part 2-na ka hung upload nawk a. Hla thu indik lo tam tak a um a. Chuonghai chu pakhat khatin ei hung siem pei ding a nih a video. Vawizana ei ngaituo tlang ding le ei hril tlang ding chu Doralpui ti hla kha a nih. Hi hla hi a phuoktu chu Pu Thanglienṭhuom Hrangate a nih a. Hi hla hi Curfew ti album-a khan inchun a nih a. A cover khawm an lo um ta a. Ei Hmar hla sak thiem Emma Pachuau-in a lo cover ta bawk a. Views khawm a tam khawp el. Ama hi hla sak a thiem a. Le a hla thua lut ta inla. Hi hla hi ei zuk ngai chun a hla umzie tak chu inngaizawng pahni hin um a. Amiruokchu a nunghak nu nu le pahaiin a tlangvalpa hi an ditpui naw a. Chu ang bawkin a tlangvalpa nu le pahaiin a nunghak nu hin ditpui bik bawk naw a. Nu le pa chu doralpui angin an inchang a. An pahni chun inhmangai zing si a. Chu chu lai kar hla chu a nih a. Lungsiet khawm an um ka ti lungril khawp el a. Hi hi hla phuoktu hi ama story a inthawk, ama chanchin a inthawk a phuok a ni lem chun ka lunginsiet khawp el Pu Thanglienṭhuom Hrangate. Le, chang khatna kha zuk en ei tih. An hril hmangaina in dar a ngai lo intawng. Sil anga inzuia, a ṭhing ten ei leng lai. I chun le zuhaiin samang ṭhe zai an rel. Keipui ieng an inrum. An lunglai hrang velin, chang khatna a nih a. Hi taka hin ṭawng ziek suol a um tlat el a. Hi hi lai thu umzie hi an inhmangai a, khawvela hin an inhmangai a, amiruokchu hlim taka an inzui zing laiin an nu le pahai chu doralpui ditpui nawtuin an inchang a, ti a hrilna a nih a. I chun le zuhaiin samang ṭhe zai an rel a ti tak hi a ziek suolna lai tak chu a nih. Anni pahni kha samang inṭhetir an tum thu a ziek tumna a nih a. Amiruokchu a nuhmei nu nu le pahai an ṭhetir dai a nih hi hi lai thu hin. I chun le zuhaiin samang ṭhe zai an rel. A nunghak nu nu le pahai kha an ṭhetir dai a nih. A hril tum a hril fuk ta naw hle. Anni pahni an inṭhetir tum thu a ziekna ding a ziek suol leiin a nu le pa an ṭhetir a. Siem ṭhat thei ni sienla, ziek ṭhat thei ni sienla chu, i chun le zuhaiin samang min ṭhetir zai an rel ti khawma ziek thei a nih a. I chun le zuhaiin samang inṭhena dingin ro an rel ti khawma ziek thei a ni bawk a nih. Amiruokchu Pu Thanglienṭhuom a saktu le phuoktu ngei hin a lo ziek suol tlat el a, a pawi khawp el. Hi video ka siemna san tak chu tulai ṭhangtharhai hin hla en hnik ta a, hla phuoktu le hla ziektu khawm ei tam ta a, fimkhur a ngai a nih ti hi ei hriet a ṭul ka ti a. I nu ṭawng, Hmar ṭawng ngei kha i ta a nih a. Amiruokchu ziek indik ruok hi chu i mawphurna a nih. Ziek suol hin a kawk a dang dai thei a, a hril tum khawm a ṭhel hlak a nih. Chuleiin fimkhur taka i ziek theina ding le indik taka i ziek suok theina dingin tiin hi video hi ka hung siem a nih. Mi tam takin kei naw khawma an la hung sawisel pei ding a nih hla thuhai hi. Critics ni hin hoi naw a, a san chu sawiseltu ni hi an hoi ngai rak naw a, amiruokchu ṭhahnem ngaina leiin Hmar literature ei siem ṭhat theina ding le ei sukhmasawn theina ding tiin hi video hi ka hung siem a nih. In renga chunga lawmthu ka hril. Mi lo subscribe nawk seng ding le, hung comment nawk pei ding le, lo share pei ding le, mi lo like pek dingin a tharin ka ngen cheu. A hla lo ngai ei tih. An hril hmangainain dar ang ei lovin tawng, sil ang ngaiin zui a, a ṭhingten ei leng lai. I chun le zuhai samang ṭhe zai an rel, keipui ieng an inrum, an lunglai hrang velin. Ei kara chun le zu an hrang vel, nang khawm i chun le zu doralpui an chang. Kei khawm ka chun le zu doralpui an chang. Samang ei inṭhena din doralpui an chang. Ei kara chun le zu doral ieng hrang velin, samang min ṭhe tir din, inhrawt vel hai sien khawm, ringumna ei tiem kha, bawite vawng dun zingin, inphatsan el lovin, kum tlung tiem lem ei ti. Ei kara chun le zu an hrang vel, nang khawm i chun le zu doralpui an chang. Kei khawm ka chun le zu doralpui an chang. Samang ei inṭhena din doralpui an chang. Kei khawm ka chun le zu ka tawna an hrang vel, inphatsan ding che hin nau ang an tlem a, sien khawm ka hmangai che, ka tlansan thei naw che, ka hmangaina che hin iengkim kan huom a nih. Ei kara chun le zu an hrang vel, nang khawm i chun le zu doralpui an chang. Kei khawm ka chun le zu doralpui an chang. Samang ei inṭhena din doralpui an chang. Ei kara chun le zu doral ieng hrang velin, sil ang mi sawi velin, mi nuoi vel hai sien khawm, khuonu huolhimna in hringdam in leng ei ta, run hmun le duai sam la kim ngei ngei a ti. Ei kara chun le zu an hrang vel, nang khawm i chun le zu doralpui an chang. Kei khawm ka chun le zu doralpui an chang. Samang ei inṭhena din do ralpui an inchang.